handa na isuspender ang Sa Pilipinas. taho ka mag-issue sa war on drugs, palagis man subutang higit na Ang tubig baha, noong binabot pa sa lampas na magitan. siya na anas tinong kalayo ang apektado kang kasunod. Newsway! Sa headlines kan mga barata, Camarines Sur, zero casualty sa bagyong Pipito. Decampment ka mga evacuees sa mga siyam na evacuation centers kang LGU Naga natapos na. Lokal na gobyerno kang Naga dapat nang magbakal ng mga bagong heavy equipment sabi kang City Engineers Office. Lokal na gobyerno kang Naga may bagong naresibing onra. Diyos marhay na banggi. Ako po si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatod Bareta. Camarines Sur, mayong nairehistrong binawian in buhay matapos ang bagyong Pipito. Aramon ta ang kompletong detalye sa report ni Melvin Machado. Antes ang pagtama kang bagyong Pipito, higot na pinagpasunod kang gobyerno probinsyal kang Camarines Sur ang mandatory evacuation sa gabos sa residentes niyaon sa high risk as in vulnerable areas ka mga banwaan sa Camarines Sur. Pinanginutan ini ka mga opisyal kang barangay, MDRRMO, PNP, Bureau of Fire, Philippine Army, Philippine Coast Guard, as in mga personal kang PDRRMO Camarines Sur. Si Police Colonel Virgilio Olale Jr. ang nagtindog bilang incident commander. Sa kabilugan, igwang 75,154 na pamilya o 285,409 na individual ang nag-ibakwar. Huli kang nasabing amay na pag-ibakwar ka mga nasa high risk as in vulnerable areas, zero casualty ang Camarines Sur. No casualty tayo for bagyong Pipito. So praise God sa mga answered prayers, no. And sa mga number of evacuated persons po ay umabot tayo sa 285,409 na individuals. And sa families naman po ay umabot tayo ng 75,154. Yan po ay ayon sa datos ng ating provincial DRRMO. At nakita natin na talagang lumobo yung evacuees natin kaysa compared nung sa Typhoon Christine. Dahil naman po ito sa talagang sabi nga natin ay maayos at yung mga pre-disaster meetings natin na kinandak. So maging maayos ang pag-execute ng mga plans para dito sa Typhoon Pipito. Sa decampment ka mga evacuees o pagbarali ka na ninda sa kanya-kanyang harong, liwat man nakaantabay ang mga chief of police sa kanya-kanyang banwaan para masiguro ang saindang seguridad. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, matapos ang pagtama kan bagyong Pipito sa Partido District, tulos ipinadarakan gobyerno probinsyal kan Camarines Sur ang sa indang rapid damage assessment and needs analysis. Ini para aramon asin idokumento ang distroso sa nasabing distrito. Sa paagi kan datos na makukolekta kan rapid damage assessment and needs analysis team, maaraman subuot kan gobyerno probinsyal ang tabang para sa mga pamilyang apektado asin komunidad na kaipuhan makabangon giraray. Padagos pa sa mga bareta, suspendido pa ngunya na aldaw ang laog sa klase kan mga estudyante sa pampubliko asin pribadong eskwelahan sa syudad kan Naga. Basado sa memorandum na pinaluwas ni Mayor Nelson Ligacion, mabalik sinda sa klase sa agang Martes. Sa Camarines Sur, suspendido hasta Nobyembre 20 ang laog sa eskwelahan kan mga estudyante sa Karamoan, Garchitorena, Tinambak, Siroma asin Northern Coastal Barangay kan Lagunoy, Camarines Sur. Mantang sa agang Martes man ang baralikan sa klase para sa ibang munisipyo. Alagad pwede man ining palawigon pa kan mga maestra depende sa sitwasyon kang sa indang mga eskwelahan. Sa iba pang bareta, lokal na gobyerno kan syudad ning Naga mapadarang tabang sa gobyerno probinsyal kan Catanduanes asin ibang banwaan sa Camarines Sur na nadanyaran kan bagyong Pipito. Aramon naman ang kompletong detalye sa report ni Christine Reyes. Aram kan lokal na gobyerno kan Naga ang pagmatay kan mga naapektaran kan bagyong Pipito sa probinsya kang Catanduanes. Inihulit na padagos pang nagbabangon ang syudad sa epekto na iwinalat kan bagyong Christina nagpabaha sa mayoryang barangay kan Naga. Ang syudad ang tinabangan man kan manlain-lain na sektor, halis sa gobyerno o kaya sa pribadong organisasyon man. Susog Kinaga City Mayor Nelson Ligacion, mapadaraman sindan ng tabang asin asistensya sa probinsya kang Catanduanes. May mga local government units
sa ibang probinsya, sa ibang banwaan, sa ibang syudad na nagtabang sa Satuya. Halimbawa po baga ang Sorsogon nagpadara nin mga equipment. Ang Pasig nagdonar nin 1 million pesos. And Valenzuela, I think 400,000 pesos, as in iba pa. Puwera pa po kayan duman sa mga food packs, food items na dinara sa Satuya pong siyudad, itinao, pig-distribuer sa Satuya pong mga kababayan. Pinahilingan kita, nin karahayan, nin buot. Sa hiling ko bilang tao, nahiling ta si nangyari po sa Catanduanes and some part in the coastal areas kan Camarines Sur, nangangaipuan man po sindanin tabang. Kung kaya taman po magtabang, sa hiling ko tabangan ta. Magtabang man po kita. Ipapaagi man sa sangguniang panlunsod para maaraman kung anong mga tabang ang may tatao kang LGU Naga sa mga naapektaran kang bagyong Pipito sa Catanduanes asin sa ibang coastal areas kang probinsya kang Camarines Sur. Ipa-finalize na po within the day. Maulay po kami ni Kansatuyang City Administrator Lito Del Rosario, and of course ngunyan matiripon po si sangguniang miyembro kan sangguniang panglunsod to finalize si nature kan tabang. Pinasaringan man ni Mayor Legasyon ang mga nagbabatiko sa planong pagtabang sa Catanduanes asin sa iyang pinaglinaw na mayong maraot sa pagtaoning tabang sa mga nangangaipuhan pagkatapos ng kalamidad. Para sa One Media TV 48 Naga, Cristina Alcanzo Reyes, Newsbreak. Sa iba pang bareta, sa pagtama kan Bagyong Christine sa syudad ni Naga asin iba pang parte kan rehiyon, narealisar kan City Engineer's Office na dapat magkaigwanin kadagdagan na modernong ekipahe ang syudad. Aramon ang detalye sa report ni Melvin Machado. Ini ang basura sa salog kang Naga na nakabara sa erarom ka mga tulay na natipon kang Bagyong Christine na nadagdagan kang Bagyong Pipito. Kung manumano sa ng pagtanggal, day ini kakayahon kamarsonahes kang City Environment and Natural Resources Office, City Engineer's Office asin Solid Waste Management Office. Huli ka na sabing sitwasyon tubod si City Engineer Alex Canning na napapanahon ang pag-invest kang lokal na gobyerno kang Naga sa mga heavy equipment na magagamit sa arog kaning sitwasyon. Looking forward after Christine, talagang it's about time for the city to invest on heavy equipments. Pigihiling ta ang trend kang sa tuyang mga calamities ngunyan tend to go bigger and bigger, and isang ngunyan if you're going to rely on the available assets of the city government of Naga, kulang na kulang. Kaya talagang magtaunang direksyon ang city government to invest more on equipment. Iniyon na itong mga ready assets in case of calamities. Apera kan mga ekipahe dapat man subot hilingon ang presenting bilang asin edad na kan mga empleyado kang City Environment and Natural Resources Office. Dapat pati manpower ma-beef up na naman. Ang example, manpower of City Enro are now aging. Kaipuhan talaga itong medyo aki pa na kaya may pigiling na din kaming problema. Mientras tanto nakakonsentrar ngunya ng City Enro sa paglinig sa mga basurang nakabara sa sirong kang Delphine Rosales Bridge. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa pagbabalikan Newsbreak, Task Force Looting, pinagkrear kan Naga City Police Office sa panahon kan Bagyong Pipito. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV 48 Naga, Newsbreak. Number 3 kan Naga City Police Office. Man pinagsubo kasi ng opisina na isuspender ang Sa pinagkas. tao kan mga isyo sa war on drugs, palagis man subot ang higit na Ang tubig baha, noong binabot pa sa lampag na magitan. siya na anas tinong tuming kalayo ang apektado kang kasunod. Newsbreak. We invest in shaping the future of healthcare. Our investment in the state-of-the-art facilities and the latest equipment means our students gain hands-on experience with the current technology driving the healthcare industry forward. From immersive laboratories to AI-powered patient model simulators to innovative learning environments, our graduates are prepared to meet the challenges of modern healthcare. The Naga College Foundation, College of Health Sciences.
your premier leap to becoming a champion of healthcare. Hello, NCF! Welcome to the Naga College Foundation Incorporated. Where academic excellence meet limitless opportunities. Welcome to the home of the champions. Join us as we leap into the future. NCF is committed to providing state-of-the-art facilities to nurture the next generation of professionals. Our first-class facilities are designed to empower our students and equip them with the skills and knowledge needed to excel in their chosen field. Here at NCF Wings, you are a step closer to your dream of becoming a flight attendant. This is the first cabin crew training in Bicol. But at the heart of it all is the newly constructed College of Criminal Justice Education building. The Naga College Foundation Incorporated is one of the 10 schools in the Philippines recognized by the Commission on Higher Education as the Center of Development in Criminology. Our classrooms are designed to facilitate interactive learning, Strategically designed to support collaborative discussion and critical thinking. This building is home to Bicol's first world-class indoor firing range, which provides our students first-hand training in ensuring that they are proficient in firearm safety and marksmanship. from crime scene simulation laboratories to forensic science facilities. NCF CCJE has a wide range of specialized resources to prepare its students for various career opportunities in criminal justice. Unlock your potential today. Join us as we leap into the future. Join the Naga College Foundation, College of Criminal Justice Education. Pinagsubo kasi ng opisina na isuspender ang Sa penalidad tawag ng mga isyo sa war on drugs, palagos man sumutang hindi na ang tubig baha noong hinabot pa sa lampag na dahil siya na anas tinong kalayo ang apektado kang kasunod. Newsway! Sa pagpapadagos kan mga bareta, natapos tulos ka sa ugmaan decampment o pagpuruli na sa saindang kanya-kanyang barangay kan mga residentes na nag-evakwar sa siyam na evacuation centers na pinagmanihar kan lokal na gobyerno kanaga. Ini kinababalihan kan Pagcor Evacuation Center, Balatas National High School, Naga City Science High School, Santa Cruz Event Center, Santa Cruz National High School, JMR Coliseum, Triangulo Elementary School, Naga City People's Mall, People's Hall, as in City College of Naga. Uminabot man sa kabilugan na 5,024 na pamilya ang nag-evacuate sa mga evacuation centers kan lokal na gobyerno kan Naga, simbahan, barangay, as in pribadong establishmento. Sa iba pang bareta, tinambak asin si Roma Camarines Sur, mayo pang supply nin kuryente hastangunyan matapos na magsapo ning grabing epekto kang nag-aging bagyong Pipito. Aramunta ang kumpletong detalye sa report ni Christine Reyes. Ang mga banwaan kang si Roma asin tinambak Camarines Sur ang saro sa mga nakamati kang epekto asin distroso kang bagyong Pipito. Huli ka ini, hastangunyan mayo pang supply ning kuryente. Base sa datos kan Camarines Sur 2 Electric Cooperative, sa 44 barangay pasiring tinambak hanggang si Ruma, 10 barangay pa sana ang napapailawan ninhuli sa pagkatumba ang mga poste na hanggang ngunyan sa indapang ginigibuhan ng paagi. Tinambak kasi si Roma, dyan po grabe si distroso. Actually kasuod igwa po kita ning data naipaabot sa Satuya, from tinambak si Roma sa office. Out of 44 barangays, may 10 pa sanang napapailawan. Gusto sabihin talaga grabe si distroso. And ang mamundoig di, ang si Roma, mayo pa po kitang kuryente duman sa lugar. Ninhuli po si mga poste na nagsusupply po duman, almost 38 kilometers yan from tinambak going to si Roma. Bagsak po ngunyan. May mga landslide, may na bagsakan yung mga kahoy, si mga linya, nakadamay si mga poste. Pagkatapos man kan sa idang restoration sa syudad ni Naga asin pagtaraid na banwaan na sakop kang Casureco 2, mapadaraman sinda ni mga technical personnel sa banwaan ni si Roma Camarines Sur para magtabang na maibalik ang supply kan kuryente. Kaya siguro after kaining restoration ta sa Naga City, and pagtaraid na banwaan na sakop ni Casureco to task force kita. Sa aga mapadara na kita dumaning mga technical personnel ta. Si mga engineers po, kasuod hanggang ngunyan yaon sinda duman.
And ang masunod po kayan si construction and maintenance crew. Gusto sabihin, kay po hantang may restore si kuryente as soon as possible dahil may target po kita kayan. Siguro by Friday, makakasabi kita na mapapailawan na si Sentro kang si Roma. Pero si mga lateral lines going to mga upland and coastal barangays kang si Roma, madidipisilan pa kita. Mientras tanto, nagpapasiguro man ang manihamiento kang Kasureco 2 sa ginigibong restoration sa paagi kan actual inspection para maiwasan ang anuman na aksidente. Nagpapasiguro lang kita, naging practice na kayo ni Kasureco to magmaluya, magmakusog ang bagyo, kaya po hantang mag-agi naman sa proseso. Ano? Ang proseso po yan, kaya po hantang mag-conducer ng actual inspection. Ano? Dahil abutang magkaigwa ng casualty pag-abot po naman sa electrocution, ano, si pagkakakuryente. Para sa One Media TV 48 Naga, Cristina Alcanzo Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, matapos ang bagyong Pipito, tulos man na-restore ang kuryente sa Milaor, Minalabak, Pili, Kanaman, Magaraw, Bumbon hanggang Calabanga. May nagkapira pang barangay sa syudad ni Naga an mayo pang kuryente. May natatada pang 2 feeders na naka-shutdown puon Pakul Pasiring Panikwason. San Isidro asin Feeder 64 haling San Felipe Pasiring sa Pakul. Susug Kiriner Bukay, spokesperson kan Kasureco 2. Ngunya na aldaw pinag-aasahan nindang mapapailawan ang mga natatadang lugar sa syudad ni Naga. Bago matapos ang aldaw na ini, November 18, makakadeklara kita ng 100% energized. Pero sa syudad kang Naga, sir, ano kasi mga barangay na may kuryente? May 2 feeders kitang naka-shutdown during Typhoon Pipito, ining upper barangays kang Naga from Pakul going to Panikwason, San Isidro. Ayo po yan si nahiling tang nagiging problema. Tapos ining sa may Feeder 64 from San Felipe going to Pakul. Ayun po yung sinaka-shutdown. The rest po, mga isolated man lang, naging problema. May mga putol na kable. Padagos pa sa mga bareta, huli kang nangyaring looting incident durante kang Bagyong Christine, nagkriarman subuot ang Naga City Police Office ng Task Force Looting para malikayan ang panghahabon sa panahonin kalamidad. Susug ki Police Colonel Erwin Rebellion, mayong dakulang insidente o krimen ang nangyari sa panahonin Bagyong Pipito sa siyudad ng Naga. Alagad may sarong establishmento sa Barangay San Francisco ang pinurbaran na laogon asin saro pang kakanan sa Magsaysay Avenue ang nalaog kang daipa bistadong suspek. Ang 2 insidente ang daima naka-record sa Naga City Police Office. An attempt para maghabon, kundi sabi ko man po, ikaw kita ng task force looting. Kaya po nangyari itong incident na may nangyaring incident because of that Christine, yung sa Cabral, saka sa 7-Eleven. But later on, kasi nag-ship kita sa anti-criminality kasi aramta na pwedeng gibuo na namang cover kaning mga masasamang loob, ining tubig. So nag-create po kita ng task force looting. And eventually, mayo na po. Zero po kita sa data kang mga looting incident. Padagos pa sa mga bareta. Sa tahaw kan kasiributan kan lokal na gobyerno kan Naga, huli kan epekto kan Bagyong Christine, asin sa pag-agi kan Bagyong Pipito. May marhay na bareta si Naga City Mayor Nelson Legacion kasubagong aga. Sa mga empleyado kan syudad ni Naga, mapadapit sa bagong award na sa indang naresibi hali sa USAID. Iniiyo ang Digital Democracy Award, kung saan pinagbibisto subuot ang mga lokal na gobyerno na may matibay na programa sa pagpapusog kan serbisyo gamit ang online services. Iniiyo ang Digital Democracy Award kung saan pinagbibisto subuot ang mga lokal na gobyerno na may matibay na programa sa pagpakusog kan serbisyo gamit ang online services. Sa ginibong awarding ceremony, saro sa nanginutan na nakareceive kan award, iyo po ang lokal na gobyerno Naga. Again, pagpapatunay po ini na ang pagdidesisyon ta, ibinabali o kaya kabali ang tao. Mga tugang 37 days na sana,
Pasko na! Ang Christmas countdown na inihatod sa Indo, Canaga College Foundation, home of the champions, leap into the future. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang samayang official Facebook fan page One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod nin mga baretang garantisadong nangingenot as sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida, An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini, ang One Media TV 48 Naga News Break. Number 3 ng Naga City Police Office. Man pinagsubo kasi ng opisina na isuspender ang Sa penalidad. tao ka mag-issue sa war on drugs, palagos man subot ang higit na Ang tubig baha nung hinabot pa sa lampag na dahil siya na anas tinong tuming kalayo ang apektado kang kasunod. News Break! Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist